¿O quiere que las ordene personalmente? Chicas, voy a presentarles a una nueva compañera. ¡Vamos, querida! ¡O se va a quedar ahí toda la noche! La nueva compañera que se llama... ¿Qué pasa, querida? ¿Se olvidó cómo se llama? ¡No dije ningún chiste! Y vos, dale, decile tu nombre. Antonella. Antonella, qué nombre horroroso. ¡Ya! ¡Orden! Bueno, Antonella, de ahora en adelante, esta es tu casa. Así que, Antonella. Chicas, vamos a darle la bienvenida que se merece a Antonellita. Chicas, paren. ¿Qué pasa? Pasa que por ahí ustedes hacen esto porque ustedes no saben quién soy yo. Nosotras sabemos muy bien quién sos vos. ¿En serio? Sí, claro. ¿O vos qué te pensás? ¿Que porque estamos acá adentro no sabemos lo que pasa afuera? ¿Te pensás que somos estúpidas nosotras? ¡No! No, yo nunca quise decir eso, ¿no? Yo no quise ofenderlas. A nosotras nadie ni nada nos ofende. Y voy a advertirte una cosa. No vengas acá a presumir tus aires de diva pop, Antonellita. Ay, sorry. Se olvidaron de ponerme la red carpet para que pueda caminar. Nadie pasa de esta esquina, aquí mandan las pupilas. ¡Linda! ¡De acá! Nadie se puede escapar. ¿Sabes qué? Yo no les tengo miedo. ¿Sabes qué? Haces muy mal. Soy un idiota, Gonzalo, te das cuenta, soy un idiota, la dejé ir, es todo mi culpa, ¿te das cuenta? Pará un poquito. Eu, mírame, cuando te pones así no podés pensar, pará un poquito, bajá, tranquilo, vamos, Eu, dale. Disculpen, muchachos, la verdad, ustedes saben todo lo que siento por Antonella, no disculpen que reaccione así. Te entendemos, nosotros también le debemos una Antonella, porque gracias a ella estamos acá, así que contá con nosotros para lo que sea. Sí, lo mismo digo, PBT, ¿eh? Sabes que podés contar conmigo para lo que sea y hago lo que vos digas. Bueno, Brunito, ahora tenemos que pensar muy bien qué es lo que vamos a hacer, ¿vale? Hay que pensarlo muy bien, chicos. Que necesita relajarse nuestra spa. ¡Ay, ¿por qué no me sueltas, taradas? Encima de que te pidamos nos insultás, abre la ducha. No, en la ducha nunca hace mucho frío. Chicas, por favor, no. No, por favor, que esté helada. Por favor, no quiero. Por favor, chicas, no. Sos una tar, Antonella. Olvídate del frío. ¿Por qué no te acordás de tus momentos de gloria? Por favor, la pide, déjenme salir, por favor, te lo pide, por favor. No va a salir. Acércate un poco y mientras acordate de la fama que tenías. Nadie pasa de esta esquina, nadie manda la pupila, porque somos gasolina, gasolina de verdad. Puedes entrar.
brillan, brillan como sal. ¡Fuera feas, fuera feas! ¡Para ustedes no hay lugar! Al fin me la saqué de encima. ¿Perdón? ¿A vos te alegra saber que Antonella se fue? ¿Cómo? Nada, lo que pasó fue que me quise dar un baño. ¿Ah, sí? ¿Un baño? Ajá. Y dígame, ¿usted se baña vestida? No he dicho nada gracioso, eso creo. Responda a la pregunta. No, lo que pasa es que cuando yo me fui a prender la ducha me resbalé y me caí. Me está diciendo la verdad, ¿no? Porque detesto la mentira. ¿Me está diciendo la verdad? Que tarde o temprano ibas a volver conmigo. Estoy tan feliz, tan feliz. Yo también estoy muy feliz, mi amor. Bueno, ¿qué hacemos? ¿Podemos ir a pasear a algún lado? ¿O le gritamos al mundo que estamos juntos de nuevo? No, tampoco tan rápido todo, ¿no? Hay que ir de cero si vamos a terminar en lo que pasó y... Perdón, me mata la ansiedad. Es que, por favor, déjenme en paz. ¿Y qué esperas, un trofeo por eso? No espero un trofeo. Espero que me dejen en paz. Debo reconocer dos cosas. Tenés agallas y te portaste con códigos. Así que tenés un punto a tu favor, pero solo uno. Ay, quiero que me dejen en paz. Eso no es tan fácil de conseguir. Para nada. Esto recién empieza. Que si hablas, nos castigan a todas. Y no creo que vos quieras ser la culpable de que nos castiguen a todas. ¿O sí? Tómate la sopa. Tómate la sopita. Hace un rato, a ver si entras en calor. ¿Acaso no eras gasolina? Cante, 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 cante.